nkhani yathu yachiwiri kuchokera ku dziko la South Africa akuti dziko la South Africa tsopano lizifuna visa kuti Amalawi akalowe kumene koko. Nkhani iyi yatikulirapo koma we have a diplomatic editor Morton Balaya amene amakhala ku Cape Town. Morton Balaya, kodi zikutanthauza chani zimenezi? Zikomo kwambiri Bright Mhango, zimene zikutanthauza kuti anthu akumangochi ndi akumzimba akhaula chifukwa anthu akumangochi ndi kumzimba ndi amene amapita kwambiri ku John. Ndi amene zateromo tizikhala nawo Malawi momwe. Mzingwangwa, Mchilobwe, Mkachere, Mtanganyika, Muikwendeni, alibe sokopita ya chifukwa basi tu ku John kuja. Komanso Amalawi tanyanya timapita ku John chigulu ngati sukulu. Kuthawa sukulu ku Malawi kumapita ku John. Kupita so ku John kumeneko kumakaba magalimoto kumatukwana ine yake kumanyengera mazulu azikazi awo nde akuya nafe mazulu. Nde panomba basi tu. Mine zateromo ifeso Amalawi tisangalale chifukwa dziko la South Africa likumatibera anthu amene angathe kutukula dziko la Malawi. Nde mine zateromo anthu azikhala kumuzi konko atukule dziko. Amalawi tiphunzire kukonda dziko lathu, tikafuna zabwino tisamapite kutali yayi. Ndi mmene zateromo tizikhala ku Malawi konkuno. Tikaononga dziko tizikhaula. Zimene zizitiphunzitsa kutukula dziko chifukwa so tilibe sokopita kwina. Tikafuna ntchito tizifuna Malawi momwe. Tikafuna zinthu zabwino, misewu yabwino, magalimoto abwino tiziyang'ana Malawi momwe. Ndenga tikuli kotheka asekeletu kuti Amalawi asamatuluke dziko ya chifukwa tikunyazisa dziko, tikuononga dziko, tikuvotera pusa chifukwa choti tikuziwa zoti tili ndi ku John. Nde pano pamene zateromo Bright Mhango zinthu zitivutirapo komanso zinthu ziyera kwa Amalawi. Zikomo kwambiri. Ndithu tikhaledi konkuno ku Malawi tizitukula dziko. Ndathokoza kwambiri Morton Balaya kuchokera ku Cape Town ku South Africa.